Yun. Yan, oh. Ano ito? English. Wow, social English. Choose your character. Enter your name. Ni Shay, siyempre. Wala ko lang, hindi siya pwede. Yes. Shay na lang. Shay. Confirm. Click and choose your partner. Ito. Mga agaw pa eh. Nandito na nga siya eh. Siyempre, Duster. Mayos ka. Bayin ko nga pangalan ko. Ay, confirm na. Nagano na agad. This is our new home. From now, we'll have a wonderful life here. Ay! We have to clean it. Okay, let's do it.